Bonjour et bienvenue sur ma chaîne. Aujourd'hui, je vais vous apprendre à coudre un mini sac avec pochon intégré. N'hésitez pas à vous abonner à la chaîne et à activer la cloche de notification pour ne pas rater les prochains tutos. Vous pouvez aussi rejoindre notre groupe Facebook. Le lien se trouve dans la description sous la vidéo. Pour réaliser ce mini sac, il vous faut 2 tissus différents pour l'extérieur, de la doublure, de l'entoilage pour les pièces extérieures, un lacet ou du cordon. Le patron avec les dimensions se trouve sous la vidéo. Entoilez les 3 pièces extérieures. Pliez les 2 rectangles pour former les anses du sac 2 fois dans le sens de la longueur, puis en 2 et piquez à 2 mm du bord. Placez les 2 côtés du sac sur les 2 côtés de la base, épinglez et piquez à 1 cm du bord. Écartez les coutures, puis surpiquez à 2 mm du bord. Marquez le milieu des 2 côtés, puis placez les anses de part et d'autre à 2 cm et demi du milieu. Piquez-les à 5 mm du bord. Placez les 2 rectangles de la doublure sur les extrémités du sac, endroit contre endroit, épinglez et piquez à 1 cm du bord. Placez les 2 autres rectangles de part et d'autre de la doublure, épinglez et piquez à 1 cm du bord. Placez la doublure sur le sac, endroit contre endroit, et piquez les extrémités à 7 mm du bord.
Pliez les pièces de telle sorte que les parties extérieures se superposent et que les doublures se superposent. Épinglez les côtés en laissant une ouverture sur le côté de la doublure de 7 cm pour retourner le sac et 2 ouvertures de 2 cm chacune de part et d'autre du milieu pour le passage du cordon. Pliez les 4 coins, épinglez et piquez à 7 mm du bord. Retournez le sac et piquez l'ouverture de la doublure. Faites rentrer la doublure dans le sac, piquez tout autour des 2 ouvertures de 2 cm, la première fois à 2 mm du bord et la deuxième fois à 1 cm de la première. Passez les cordons dans la coulisse.
Si vous aimez mes vidéos, mettez un pouce vers le haut, abonnez-vous et activez la cloche de notification pour ne pas rater les prochains tutos.